Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Sharmin, foila cúrut aijja Ar Vision hóboror surhí. Rohingyar sáñte omancór bortabu gorír Bormar military ar BGB ókkole. Miss Yanghee Lee Bormat foóñiccé aijja. Rohingya wapes loibálla Bormare dec bidece saf dibálla aros goijjé Bangladecor Prime Minister. Refugee ókkol dhaktoror hañsé zaibar takot nái, biyaram loi zindigi hárar buli hoiyé Malaysiar NGO. Miyu elakat martial law salaibar mocuwarare namonzur goijjé ANP. Bidecor hóboror surhí. Iraki Prime Minister e elan goijjé Mosulot ISIS or khilaf kamiyabir. Oin dóri uiththé Londonor Camden Lock marketot. E hóborgín sóiya foijjonto foóñsibálla modot goijjé Rohingya Business Club, RBC. Hóboror húlasa. Mondur uttoror Kuñirhalit gelda háilla roibare fuañitta 4 baze zalem military ar BGB ókkol farat goli Rohingyar maiyafuain, guragara fuain ar morotfuain ókkolore dhai dhai iskulor maçot zoma goijjé ar bizarar jinis ókkol asé né buli hoi tuaiyé. Iskulor uçanot tala raikké de maincóre military ókkole át theng lari beizzuti goijjé ar maiyafuain dóri bura nozor loi át laijjé buli suk dahá maincé hoiyé. Yar baade honó hosurir elzam loi dóille hoto bosór ziyól dibo de híyan zanaibálla fottí fara fara fom ókkol di elakar moloi sáf ar murubbi ókkolor sain loiyé buli hoiyé. Héndilla bura torika loi military, BGB ar fulic ókkole Mondu Butidongor ze honó Rohingya farat bekanuni capa mari mone zen sa hén omancór bortaw gorat asé. Bormat insani hókor halot sasita goróiya UN or hás numainda Miss Yanghee Lee aijja Jular 10 tarikot Bormat sóbaror sófor hísafe Rengunot foóñiccé. Bormar Arakan State, Shan State ar Kayin State ot zai insani hókor babote hóbora hóbori ókkol Jular macot 21 tarik foijjonto dola gorí loibo buli UN or insani hókor ham goróiyar ofisottún boyannama niyolaiyé. Lekin Miss Yanghee Lee Arkanot foóñsile Koumi Mog e Mongor party ANP ye Miss Yanghee Lee r muhalef hortal goribo hoi Arakan National Party ANP r torfóttu elan goijjé. Miss Yanghee Lee ebaror sóforot Bormar amon fouj ókkole ze ze insani hók ókkol mari goijjé lot faibo de hín e bosór Oktobarot goribo de UN or General Meeting ot dahil goribo de zana giyé. Refugee r UN High Commissioner Filippo Grandi gelda háilla Bangladecor Prime Minister office ot boitók goijjé de héçe Borma decor bacinda Rohingya ókkolore Bangladecottún wafes loi zaibálla UNHCR adde dec bidecor torfóttún Bormare saf dibo buli hoi Prime Minister Sheikh Hasinaye yad gorai diyé de zana giyé. Bangladece Bormar refugee r mamalagan hól óibálla fare de eddur hát tani zar ar mozlum Rohingya ókkolore Bangladece sahara diyé de híyanot UN High Commissioner Filippo Grandiye Bangladecore beintahá cukuriya zanaiyé buli Prime Minister hóbor hoiya Ehsanul Karime reporter ókkolore hoiyé. Yar baade Bangladece yó Indiyat asé de Bangali ókkolore wafes loi anibo de zana giyé. Refugee r UN High Commissioner Filippo Grandi Rohingya refugee r halot saibálla ar Bangladecot asé de Rohingya refugee r mosla loi mocuwara goribálla gelda háilla duñjja tin dinor sóforor erada loi Dhakat foóñiccé de zana giyé. Malaysiat asé de refugee ókkole am maincé no goré de ham ókkol gorí ze kessú olfo foicá fa, Hín loi nize nizor femilir hóros solaite yó hát bari ó. Ziyánor zoriya refuji ókkol honó biyaram loi duk fadde óile yó daktoror hañsé zaibar honó takot no táke buli Islamic Medical Association Malaysia's Response and Relief Team hóde NGO r boro coordinator Daktor Ahmad Munawar Halim Salime hoiyé. Islamic Medical Association Malaysia's Response and Relief Team or torfóttun refuji ókkolor guragara biyaram, zendilla niki diabetes, high blood pressure ar fecor biyaram ókkolor elaj gorí fare. Yar baade honó dhoóñr elajor zorurot óile refuji ókkole mumikká zaibar rasta no fa buli Daktor Halim Salime hoiyé. Register refuji ókkolore UNHCR or torfóttun elajolla kessú modot dile yó, becabeci refuji ókkol ham sára hiya tiañ fucá át bari ónor zoriya dhoóñr biyaramor elaj gorí no faredde asé buli yó hoiyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.